Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бацӕуӕн фӕлварӕнты агъоммӕ гӕххӕттытӕ абитуриенттӕй исӕн къамисы куыст йӕ тӕмӕны бацыд. Ныридӕгӕн исӕн къамисы хатӕнты райсомӕй куысты фӕудмӕ ӕппынӕдзух фенӕн ис фӕсивӕд фылдӕр сӕ ныййарджытимӕ. Уыдонмӕ бирӕ фарстатӕ февзӕры, цалынмӕ цы дӕсныйад равзӕрстой, уыцы фыссӕн стъолы раз ӕрбадынц куырдиат фыссынмӕ, уӕдмӕ. Шестой школа фӕдӕн, споступать кодтон международный журналистикӕмӕ, уый тыххӕй мӕ тынг интересно у, мӕнмӕ гӕсгӕ вагоныл мӕн кӕсын байдау, мӕ тынг позитивный адӕм кусынц вообще. Фӕдӕн лингвростовкаг скъола ӕмӕ дарддӕр ахуырмӕ фӕнды Цхинвалы Хуссар Ирыстоны университетмӕ методика дошкольного образования. Уыцы професси тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ фылдӕр дзы хъӕуы кусын сывӕллӕттимӕ. Ӕз фӕдӕн третий школа. Мӕ фӕнды Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ споступать кӕнын психологический факультетмӕ. Давай озорӕм имӕ. Дӕ бон у Дӕ бон у ма куы споступать кӕнай, уӕд зоргӕ дӕр кӕнай, кофгӕ дӕр кӕнай. Зоргӕ нӕ. Шанна. Кофгӕ та? Кофгӕ. Танцтӕм сыдтӕ? Остыз. О, шага. Ӕз дӕр зонын кофын. Иумӕ акофджыстӕм, хо? Может, ерын? Ша ерын, нӕ. Ерын нӕ. Просто Хъуыдыйыл кӕнын бойдоз дӕ студенческий шорт куыд уыджени. Ӕз куы поступать кодтон, ӕз куыд хъуыды кодтон зоз. Сӕн тынг стыр дӕн уже. Сӕ поступать кӕнджа ма мын зӕгъӕн ныххуыр тынг шорт уыджени. Ма мын нӕ в принципе офтау. Ну, мӕн дӕр офтадинад. Ӕз уарзын хи у. Ӕз дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕй лӕууын кӕнӕм, боны хайадмӕ гӕххӕттытӕ ист кӕй цӕудзысты 15 июльмӕ, фӕсаууон ахуырмӕ та 20 июльмӕ. Ӕрмӕстдӕр боны хайады журналистикӕйы дӕсныйадмӕ гӕххӕттытӕ исыны рӕстӕг фӕуд кӕны 12 июлы.